Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá bekkún gom asó buli acá gorír. Onorálla aijja aró uggúa important video loi házir óiyi, zibár mazé onoráre asanor sáte añí explain goijjúm, zibá DPP registration asé, ibár mutallek ekkán Malaysiar hókumotor torfóttun update nelaiyé de asé yiánor mazé. Tó onorá beci issá manúic yiánor mazé entezar asó, DPP registration ibáre Januarir 1 taríkor mazé cúru goríbo hoiyé, mogor añára honókkan jiníc kéla nozanír, yián endilla boóut zone añáre fusár goijjé de asé. Tó DPP registration ibálla ekkuare clear gorí update nelaiyé, Januarir 1 taríkottún Malaysiar hókumotottún yiánoré olode start goijjé, cúru goijjíl. Foila bar éçe Rohingya refugee ziín asé, zetará immigration detention center or mazé, yáni camp or mazé ziín Rohingya refugee ókkol asé, itaráre loi de asé foila bar cúru goijjé ziín 16 wán immigration deports ókkol asé Malaysiar bútore. Éntu bútottún zedún Rohingya refugee ókkol asé, itaráre foila bar éntun basíyore loiyé. Tó Rohingya refugee re lonor moksód ki hoilé de asé, añára bekkúne hoi fari Malaysiar mazé 2 lákor uore de asé refugee ókkol asé, éçe bútore zibá bodda group asé, ibá óilde Rohingya group. Ei yiánor zoriya óit fare itarar torfóttun Rohingya ókkolore agottún registration ibáre gorá cúru goijjé. Tó añára bekkúne hoi fari, DPP registration hoóde ibá ki refugee registration document. Yián zedún refugee ókkol asé, itaráre ekkán document dibo de DPP r, mani óilde yián ekkán endilla document, yiáne tuáñre Malaysiar mazé temporarily tákibolla ejazot dibo de, zendilla 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór zin yar age táki fai zendilla zián hálot asé, DPP yiánor zoriya onoráre endilla lamba time ibá tákibolla nodibo, hás gorí iín UN ore goríbo de. Noóile manúic íbaré UN ottún third country honókkan decór mazé resettlement gorí diya foribó. Ar noóile ítarar decór mazé wafes zaibolla héndilla mouka gorí diya foribó. Diyan option, zodi ke héndilla nogorér hoilé UN e Malaysiar kanunor ulda ham gorér hoiyé, yar agor hóboror mazé leikké de asé, onorá fori zan de lok fai táibo. Te ére ziín hudún manúic ókkol add goijjé de asé, éçe bútore 10 bosóijja ziín fuain ókkol asé, ziín ekkán special care centers, Baitul Mahabba hoiyé zaga ziyán asé, yiánor mazé táki de ziín gura fuain asé, gura fuain iín hontú aiccé hoilé, ziín éçe ziyólhánar bútore camp or mazé óiye de fuain, noóile oinno honó karone ítarattún 10 bosóror lama mazé táke de ziyán ekkán center asé, éçe bútore ziín fuain asé, itaráre de asé DPP registration ibár mazé agottún goríbo. Tó zibá uggúa interview r process asé, ibá hondilla hoilé zedún refugee ókkol asé, itaráre move goríbo, loi zaibo, ziyán ekkán bidur ferar mazé giya zaga asé, zaga yiánor mazé. Tó loi zai baade ítarare interview goríbo. Hókumotor torfóttun check goríbo de manúic hínor background ókkol, manúic iín ki sóiyi sóiyi refugee náki oinno decitta manúic, éçe refugee qualify asé boi táikke, yiánoré ítarar torfóttun beci softor sáte clear gorí de asé check goríbo. Zodi ke manúic íba sóiyi refugee óile íba DPP registration or mazé góli faribó. Foila bar Januarir 9 taríkor mazé 26 manúic de asé DPP registration or mazé success óiye, zeçé Malaysiar hókumotor torfóttun detail ókkol asé de 4300 maincór, hás gorí bekkún Rohingya refugee, 16 wán ziyán zaga hoiyé de asé, hínor bútottun manúic ókkolor detail ókkol loiyé de, éçe bútore 4003 zon maincór record ókkol Malaysiar hókumotottun asé. Te ehón ekkán important change añárattún bodolibo de keén hoilé, zedún refugee ókkol añára Malaysiar bútore así, fottí uggúa refugee ttún hókumotor under e táka foribó, zibá DPP system asé, ibá de asé UN or ziyán ekkán registration gorá asé, yiánor uddá muntún zai bodoli félaibo. Kiyólla hoilé hókumote hoódde UNHCR or zibá registration asé, hókumot sára yián ekkán asé risk mamla, engori de asé ítarar torfóttun leikké. Te yián ekkán asé añára Rohingya refugee zin Malaysia asé ítaralla ekkán hóbor. Te onorá fottí zone fúniba ar onorá share gorí diba. Aró endilla information óla onorattún video ókkol lager hoilé añáre onorá subscribe, follow gorí rakíba. Yián ekkán asé beci zoruri update, zin añára refugee ókkol Malaysiar mazé así, ítaralla faille onorá añár video meherbani gorí oinno zonor héçe share gorí diba, fottí zone buzí fare fán hálot inore. Aró beci issá manúic yiánor mazé entezaror mazé accíl. Ar ére ziín onoráre añí uottún buzái dide asé, iín óilde hóbor ziyán update nelaide asé, yiánor mazé zendilla accíl endilla. Ar onorá update yiánor mazé ki buzí faror, onorá comment gorí zanot de asé, ítara comment gorí aibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.